Kardom korte ingjir lapen kedo-an labangso alamarjan kelang atum aphan sitame neli ning kangsam pen kadokave aphanta neli ning kangsam pen kardom parcho-iklo, kardom. Neli men lake Anir Kling. Lasi pini ilitum chethan ponnang, isi ning kechedok, ning kechehang apirthe alam asai ilitum chethan pon sinang. Lasi kechengsi alam abang lapenlo, arta kavepin mate arta jumhek pen sitame korjang chingki, risomar chingki, lasonsi ma. School kedun ahut punon sitame, school kedun ke pupe sitame korjang chingki rong, risomar chingki dun rong, lasonsi ilitum Karbi Anglong angbong ke lasonsi ke-ong. Ilitum arong along ta itum methang thek longlo. Karbi Anglong angbong an ke lason angselo. Mane arta kejumhek pensi korjang chingki, risomar kechingki, lasonsi chihung ronglo. Isi style pu rong lason pensi. Sitame korte lapen ingjir kadokave sitame isi ilitum matha dam te, chematha dam-i, itum lo kachali apor jongsi ilitum korjang chingki, risomar chingki, lahai apor padam rong te mentusi itum kecharlipo. Mentusi itum aphrang ikengkam chejordun thekpo. Komentusi ilitum ipi longri akengkam itum kachejor longpo, kapachejor longpo. Laso alam ilitum matha dam nangji. Lasi kecharli pu amen en pen kecharli dunlone, kecharli dundelone, thana chinine. Voiphit sitame kecharli dun pu amen pen korjang chingki dun rong, risomar chingki dun rong labang ke ahokpet alam lasi. Kadokave korte do-an ave-an sitame labangso alam nanglitum arju pametha lapen labangso alam juje tik an, labangso alam arjan juje tik an nanglitum kelang aphansi choningrilo. Lasi kecheng pen alam chethan ponnang. Neli ahin pen sitame lake neli ning arlo alam, neli ning arlo kematha alamsi nanglitum aphan nangchethanpo. Chokchedet, chokche do-an ason sitame neliphan nangdiya ponpo pusi nanglitum aphan neli choningrilo. Lasi kechengsi alam abang lapenlo, ilitum aphan ipi epo itum aphan nangkloipo, lo charlidun nangji, lo charlidunnon. Arta ke do-elang, arta ke, kechengsi, mane pudamlo putangte, 18, 19, lason arta malomsi kecharli nangji aporlo ilitum. Pirthe kachini nangji aporlo. Voiphit sitame halaso apor ke itum lo kecharli nang apor ahut ilitum kopilo keklem ke, risomar chingki dun rong, okorjang chingki dun rong. Lasonsi ilitum apor chepaveslo. Komatne komatne abang ke, raki ason nangchorong. Korte atum, ingjir atum. Lahai apor chepadam dera methang akai aphan aphrang kosonsi damlongji ma, kosonsi pirthe alam kachini ma, kosonsi kethekji ma, kosonsi kere ma, lason, laso aporsi ilitum kematha dam nangji apor ahut abangsi ilitum jongsi okorjang chingki rong, risomar chingki rong, kalile, akam nangklem rong, raki ar kecho charli rong pulote itum mentusi aphrang kedampo, mentusi itum kengkam kachejorpo. Komentusi itum apor kedolang. Non apor helo, non itum apor pilo itum. Jakong horang do itum. Methang ipi epo itum hai lana. Laso apor ahut jongsi ilitum jongsi emethang kengkam kachejor aphan ilitum bor-i-e lapen nangli neli. Nangli pen neli. Ba ilitum jongsi, lo charli nangji tangho. Charlile. Kalile, kalile, korjang chingki rong, risomar chingki rong, apor, non apor, non itum apor jongsi chepaves rong, itum apor chepadam rong. Amuilo pipe apor aphan pulotangte, kosonsi ilitum ipi longri aphan aphrang kepon thekji ma. Labangso alam matha dam nangji. Lasi hemprek nangji pu hangjo jo chotche. Hemprek nangji, hemprek longvek nangji, hemprek longle tik te sangse pu itum hangjo chot ke chokche. Lasi nangli pen amat, neli pen amat, ilitum kadokave pen amatsi ilitum chematha pon nangji. Ephrang kedam aphan. Ili jongsi ephrang damlo pulotangte, ili japon nangpo, kaprek aphan. Ilitum jongsi aphrang damlo tangte, ipi longri aphan sitame ilitum aphrang pon thekpo, ba pon longpo. Lasi kecharli ke, kenangsot, kecharli amen pen, korjang chingki rong, risomar chingki rong, komatne abang kecharli bom ahut ta chokadunjui. Komatne kecharli, charli bom ahut ta piso chovandet, jo lasonsi ilitum Karbi Anglong along ke plengsetlo. Lapen arta kejumhek pen ning chedok chehang lake ahok kanghon kali. Arta kave pen ning kechedok kachehang pinso non arloso non lake ahokpet akanghon kali. Halaso arta ahut 18, 19, 20 arta ahut ke nangli ke ba neli sitame Hem rit kechobocheji aphan ke asap ta matha thekthelang. Lasi laso ahut ning kechedok ning kechehang ke lake time pass lo lo. Time pass lasi pinso atum ta chinine, arloso atum ta chini, lake time pass lo. Arta kave pen ning chedok chehang henlo. Apor ta dampo ladak henlo, monit iman ta ladak henlo chepaheno, respect ta ladak henlo, arloso atum respect chepavedet titi ta ladak henlo. Pinso atum sitame lason thalo. A-time chepave dak henlo. Lasi korte lapen ingjir kadokave sitame matha pon pamene methang akai aphan, lapen pilongri aphan, ipilongri aphrang padam aphan ilitum matha pon pamene. Lasi halaso alam ke lapu henlo. Arta kave pen kachingki ke lake kosonsi ahok kanghon pu matha thekpo. Ahok kanghon pu che-en chedodet pu. Ha arta kejumhek ahut che-en chedodet aphi kosonlo? Kai choboche aphan kosonlo matha pon thekpo? Kopilo keklem pon thekpo? Lasi korte ingjir atum matha pon pamene, matha pamene, methang akai aphan, pilongri aphan kengkam chejor longne, lapen ke ipilongri aphan sitame ilitum kengkam chejor pon thekpo. Lapen ipilongri amahang sitame ilitum ingmur thekpo. Lasi nangli pen neli jongsi lahai alam non pen ilitum ning chibi ponpe pulotangte komantu aporsi ilitum ning chibi pon theklang, komantu aporsi lahai akam aphan ilitum ning hang nangpo. Non apor henlo, non jakong horang kedo apor ahut henlo ilitum ning hang nangji, lapen keklem nangji sitame. Athemo kekar kesi ahut ke jakong ave kebojokpo, kopilo ilitum klem thaklang. Lasi non ilitum riso ejang ingtang kringkrang atum lapen non aklimsomar aphan sitame ilitum, ili pen akibi atum aphan sitame ili thek an ason, ili kachini an ason, keme an ason, kechok an ason ke pachini nangpo. Lapu kali, lason kali, lapu le lapu non, lason le lapu klem non, ilitum pachini nangji, non ke lapu kali. Ne theklo nangliphan kosonlo nangthan. Nangphan ne pichoi po nangthan. Thekthere thekthere lo lapu kali. Ilitum kavedet a-Karbi ko-ansi do ma Karbi Anglong dochong. La-an ver angbongsi ilitum ta lason lason pote kopusi kengkam chejordun theklang ma. Hemprek longle tik netum sangse pu kaningje chokchokche. Ilitum methang non pensi ilitum chengpon nangpo, aphrang kachejor aphan. Menmen nangji pu ke itum aphan longle. Lasi hala ke-em damdun nangji. Ke-em dam nangji ke pilo pulote, ilitum kechengsi ke kopilo pulotangte ilitum kecharli mesen pen charli long nangji, lapen charli nangji. Aphrang an ledun nangji, lapen nangli chot kali, neli chot kali, kadokave ilitum riso ejang ko-an, Karbi Anglong riso ejang kedo-an, ilitum aphrang keponji aphan matha ponpik nangji. Anlo tangte ilitum jongsi kengkam hini kethom ili methang personal life jongsi ilitum kengkam hini kethom chejor pon longlo tangte, ipi longri aphan sitame kengkam isi bak ke ilitum chejor ikrap longpo. Lasi Karbi Anglong angbong ba riso ejang angbong kethek ave, kachinine mane, kachini ave pule neli pudam kali. Kachinine dolang, kethekthe dolang, halabangso atum aphan abangsi neli abangke kachethan lapen kachepare. Lasi kethek an kachini an ason sitame chethan chimung pon nangji lapen cherap cheto pon nangji. Anlo tangte nangli, neli, kadokave sitame mo arnisi successful po, laso successful alongsi ilitum hemprek nangji pu alam sitame halabangso ahut ilitum ta unpo. Lasi menmen hala aphan kipu, hala aphan kipu pu kachipu tot ansi pirthe kejutdunpo. Lasi bang aphan pupe pin, bang aphan patinte pin pen methang pen chenglok ra methang pensi dam nangpo. Methang pen damsi chini nangpo labangso alam je lason ba lapu. Lasi chejapon nangpo kemesen ning akengkam along kadokave aphanta than parepon nangpo, chethan parepon nangpo, chimumpon nangpo, aphrang kedam aphan. Lasi lo kacharli pamene adim dak henlo, lapen ke arta kave ahut, koryang chingki, risomar chingki, lahai ke ne lo lake, ne mane time pass pro, time pass pamelo athe halaso ke ahok kanghon puke avelo. Ako kechengsi alam, kejut thusi alam abang lapu henlo, ilitum kecharli apor aphan, kecharli apor itum pipik nangji lapen ke lahai ahin abangke ilitum apor chipi-o-edet nangji lapen ke piso ke-en pinane do laso ahormu abangke tongtedet nangji. Piso ke-en penan kedo, laso ahormu ke chingkhan ke dani. Nangli chingkhan nangji pute lo kecharli si chingkhan nangji. Kethek kereji, kachiniji aphansi nangli chingkhan nangji. Piso ke-en aphan chingkhan nangne, lapen penan do aphan chingkhan nangne. Lapulo tangte kejut anchot lo. Lasi kadokave korte ingjir do-an aphan ta neli lamthe lapu-ansi kangton-iklo. Lasi dome thakme kadokave aphan ta, labangso alam nangli lapen nangli jirpo, nangli jirpi do-an aphan sitame labangso alam arjan share-ik tha, lapen nanglidung nanglirai kedo, nangli jirpo, nangli jirpi atum aphan sitame than, nangli kachini an ason sitame chethan chepare pon tha, lapen alanglitum kachini ason an sitame nanglitum pen chethan chepare non. To tangte, dome thakme, dam me jume, klem me jume. Bye. Thank you.